Де дика хуьлда шун массеран. Марша догӀийла шу массо а, охьаховша. Вай тахана шуьца цхьаьна дӀахьур ю рогӀера нохчийн литература урок. Урокана оьшуш болу гӀирс цхьа а йийций, кечам бе. Вай литература урок дӀайолор ю вай Дагаев Халида язйина йолу стихотворени юкъера могӀанашца. Къонах мила ву, и меллац веха, хаьттира ахь соьга, шунехь Ӏаш вай. Дерриг а дуьне ду къонахчун меха, хӀара дуьне-м къонахий белшаш тӀехь дай. Хьенах лаьцна дуьйцуш ду кхузахь, мила ву боху? Къонах боху. Хьенан белшаш тӀехь ду боху хӀара дерриг дуьне? Къонахчун ду боху. Ткъа къонах боху дош хӀун бохург ду хаьий шуна? Фатима, ала. Къонах иза дика стаг ву. Къонах дика стаг ву аьлча, гӀалат дац. Къонах тахана мила ву а хуур ду вайна, къонах мацахула а хуур ду. ДӀаязъе вай тахана йолу урокан коьчал. Ахмадов Ӏумар, цо язйина долу «Къонахалла» цӀе йолу дийцар. Ахмадов Ахмадов Ӏумар. «Къонахалла» дийцар. Къонах боху дош жима далахь, амма иза дешан маьӀна чӀогӀа доккха ду шуна. Къонах карахь герз хилла а ца Ӏаш, нахана гӀо деш, къинхьегаме волуш, гӀуллакх, гӀиллакх долуш. Оьзда боху дош шайн сица а дерг ву шуна. Къонах воккха хилла ца Ӏа шуна, къонах жима а хуьлу шуна. Муьлхха а хенахь, муьлхха а стаг, йоӀ а къонах хила йиш ю шуна. Тахана вайна шуьца цхьаьна девзар ду Ахмадов Ӏумара язйина долу «Къонахалла» дийцар. Иза дийцарх кхета а хьовсур ду вай, цунах пайда а эца хьовсур ду. И ю вай тахана йолу урокан коьрта Ӏалашо. Массара а схьаязйиний аша? Мегаш ду. Дуьххьара Ахмадов Ӏумаран дахар кхолларалла довзуьйтур ду вай. Берийн яздархо, журналист Ахмадов Ӏумар вина 1927-чу шарахь. Дика вевзаш ву и вай махкахь. Вина иза Хьалха Мартан тӀехь, Урус Мартан бохург ду шуна, ахархочун доьзалехь. Жима волуш дуьйна дӀа нохчийн литература езаш, и евзаш, цуьнга боккха безам кхолабелла схьавогӀуш ву шуна. Цундела цо язйина йолу дукха йолу произведенеш шу санна кегийрхошна лерина ю шуна. Цо тайп-тайпана белхаш бина, ишколехь хьехархо болх бина, «Ленинан некъ» цӀе йолу газетехь а бина, дукха меттигашкахь болх бина а, йоккха гӀулч йитина цо вай нохчийн литературехь. Вай шуьца цхьаьна доьшур долу «Къонахалла» дийцар доьшуш вайн хьалха цхьацца тӀулгаш хир бу. И тӀулгаш вайн ца девзаш долу дешнаш ду. ХӀинца вайн тахана урокехь оьшур долу, вай дийцар тӀехь долу керла дешнаш шайн тептарш тӀе схьаязъе. Топ бохург оьрсийн маттахь ружьё ю шуна. Стагар — лампа, талла ваха — пойти охотиться, къуй — вор, хӀума лачкъош верг ву, бажал — хлеб. Кху сурташ тӀехь гайтина ю шуна топ, стагар, бажал. Хаза схьаязъе шайн тептарш тӀе дешнаш хӀинца. ХӀаъ, керла дешнаш али, дешнаш охьаязъе. Шаьш дешнаш язйина девлча, агӀо схьаязда. «Къонахалла» дийцар ду шуна агӀо тӀехь. Вай шуьца цхьаьна «Къонахалла» дийцар дӀадолор ду. АгӀо массарна карийнай? Дуьххьара цхьа жима ала лаьара суна «Къонахалла» дийцар чохь стенах лаьцна дуьйцуш ду. «Къонахалла» дийцар чохь вуьйцуш коьрта ши турпалхо ву. Да, Аьстмар, цуьнан кӀант Тимар. Аьстмар фермехь болх беш ву. Тимаран чӀогӀа хазахетар шайн да волчу сих-сиха ферме вогӀуш, цигахь цунна самукъадолар. Иштта цхьана дийнахь цӀа чохь дас шен кӀантега хаьттара: «Тимар, школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа хьо мича деша ваха лууш ву?» КӀанта дукха ойла ца еш, «Суна-м ца хаьа, дада», — элира. Дас элира кӀантега: «Ахь муьлха дешар дешахь, эцу хьан дешарх Нахана, хьуна а пайда бацахь, и дешар дац цунна элира. Масаллина валийра цо шайн лулара тега кӀант. Эцу кӀанта ворхӀ шарахь дешна бахара. Амма налоговый кехат деача хенахь, цига тӀехь хӀун ду а ца хиара, иштта дешар оьшу аьлла хетий шуна? Йоза дешар ца къасталуш долу дешарх пайда хир бац вайн, бац я? Шаьш деш долу хӀумах вай кхета деза дика. Дас кӀантига олу: иштта дика дешахьа, ахь ишкол чекхъяккхахь, хьо дика адам хила а ца Ӏаш, хьо нахана а пайде хир ву. Кхана хаза де хилахь, вай шиъ талла гӀур ву. Талла бохург дара? Пойти охотиться бохург дара. КӀанта жима дог чӀогӀа ловзаделара, чӀогӀа хазахийтара цунна, сих-сиха дуьхьал хӀуьттара цунна, ферме еана борз йолуш, да фермехь а воцуш, ша и борз топ тоьхна йожош. Да цӀа чуьра аравелара кӀантига дӀавижа аьлла, амма кӀантана наб ца йогӀура, стоьла тӀехь Ӏуьллуш йолу тоьпига а хьаьжна, цхьа кӀезиг-кӀезиг кхеташ, меллаша наб хийтара цунна. Арахь йолу цӀеххьанчу гӀовгӀанаша набарх самаваьккхира. «Дада, дада!» аьлла, араведари, араваьллачу хенахь цунна тӀулг тӀехь хи Ӏаш шайн да гира. Дас: «Со кхузахь ву, ахь хӀун дан мохь хьоьхуш?» элира. «Дада, хезаш дуй хьуна?» «Хезаш ю, ух шега борз ю», олу дас. «Вай шинна е хӀунда ца юьй и, дада?» элира кӀанта. «Ца оьшу, генахь ю и, тховса Ӏадуьтур ю вайшинна. Хьан волахь, топ тоьхна йожайо вайшинна», элира кӀанта юха. Шайчунна тӀера волуш вацара Тимар. Дас: «ХӀан, кхузахь Ӏуьллуш топ ю хьуна, схьа а эций, хьуьнхахь а гӀой, тоха тӀаккха топ», элира, «йожае борз». КӀант жима тӀехьа велира, амма шайн дега ала ца делира цунна ша кхеравелла. «Дада, хьо соьца ца вогӀу?» «Ца вогӀу», элира дас. КӀант меллаша сих-сиха тӀехьа хьожуш, хьуьнах юкъа вахара. Эцу хьуьнах юкъа ваханчу хенахь кӀантана цӀеххьана цхьаъ хилира. КхидӀа цунна хӀун хилла, вай шоьца хилла ма карта тӀехь болх беш хьовсур ду. Дуьххьара далийна сурт ду, хаттар ду. Кхузахь билгалъяьхна агӀонаш ю шуна, шун гӀо-накъосталла дан. Хаттаран жоп язйо аша шайгахь долу кехаташ тӀе. Кхузахь сурт дац, я хаттар дац, яздина агӀонаш ю. ХӀоккхахь хӀун дан деза те аша? Цигахь уггар хилла болу коьрта хиламе, цхьа иштта тера догӀуш, дукха чӀогӀа оьшуш дац шуна, жима тера догӀуш хилчхьана мегаш ду шуна. Сурт дуьллу аша, цигара хилам билгалбоккху аша. ХӀара болх шимма цхьаьний беш бу шуна, мегаш дуй? Ма, тхо де суна дастуш. Цхьана стоьла тӀе цхьацца дела. Аша дуьллуш долу сурт цхьа жима бес-бесара хилийта, шуна цхьацца я шиъ белла къоламаш лур бу. ХӀара болх бан 5 минот ю шун. Хьовсал, вай горгаллий шайн бегаш хезий, а? Шу совцар ду шуна, мегаш дуй? И болх вай Ӏадбуьтур бу тӀаккха. Цига цунна тӀехь кхидӀа болх беш. ДӀаязъе. Болх бе. Хан чекхъели. Горгаллий гӀовгӀа ела. Хьовсал, хӀинца вай хан чекхъяьлла. Дуьххьара хаттар муха дара? Шен кӀантана майралла хаа хӀун дира Астамара? Хьан эр дара соьга? Сулим. Топ хьаэцна борз е аьлла цо. Шен кӀант майра вуй хьажа, дас и хьуьнах юкъе вайтина, вайтинай? Вайтина, кхидӀа. ХӀокху шолгӀа сурт тӀехь хилла болу уггар коьрта хилам хӀунаг бара? Мухьаммад. Буьйсанна божал да волчу ши кӀу веанера бежнаш лачкъа. ТӀаккха бежнаш хьадаха гӀертачу ден тапча туьйхира кога, и тӀе ваьӀ вуьйжира. Нийса боху, уггар коьрта хилла болу хилам цигахь цхьа буьйсанна ферме ши къу вогӀу. Къу мила вара? Вор вара. ХӀума лачкъош верг ву шуна. Цаьршимма Астамар вацар цу фермера, бежнаш лачкъа дина дӀадигга, эс тӀекхаьчча Астамарана когах топ тоьхха, Тимар цӀехьан хеза йолу гӀовгӀанах набарш сама а ваьлла, дена тӀевахара. Дена тӀевахча хенахь дас: «Ши къу веана, вай бежнаш лачкъийна, воло, Тимар, сиха юрта гӀой, орца даккха», олу. КӀант хьуьнах юкъа вода. Ванах, ша хӀинца юрт гӀахьа, и ши къу дӀаводар ву-кх, тхан бежнаш дӀагӀур ду аьлла, юрт орца даккха а ца гӀуш, кӀант ша, эцу ши къу вацар, цаьршинна тӀаьхьа вода. Цхьа тоьхна йолу топ шолгӀа, кхоалгӀа тоьхча хенахьа, топ эцу къуна пхьаьрсах а кхетий, и цо вожаво. «Хьо меттах валахь, мегар дац хьуна», олу, шолгӀа волу къу шайн накъост Ӏада а вуьтий, дӀавода. Тимар дена тӀе а гӀой, дега хӀун хилла олу цо дас, а юртара нах орца ца кхайкхар, орца ца даьккхар цаьрга, элира юрта ван. ХӀан-хӀа, дада, ша ца вахара юрт, ша цига гӀуш хан йойучула ша ши къу ша схьалоцур ву аьлла, ойла кхоллаелира сан. Цхьаъ ас вожийна, важа дӀаведда, элира цо. Юрт эцу хеза йолу тоьпан гӀовгӀанаш орца даккха нах шаьш схьабаьхкара. Дена чов дӀа а йихкина, юха шолгӀачу дийнахь уьш цхьаьний суьде бахара. Суьде бохург ду, оьрсийн маттахь суд бохург ду. Суьдера цӀа веача хӀун элира Астамара шен кӀанте, хьан эр дара соьга? Халид. Суьде цӀа веача дас элира шен кӀанте: «Беа когачу экханах кхеравелла а, шина кога тӀехь йолчу шина барзахца кхеравелира хьо, Тимар. Къонах иштта хила веза». Шина кога тӀехь йолу и борз хӀун яра? И ши къу вара, цаьршиннах хьо ца кхеравала бахьана ду хьан къонах хилар, эла, тахана хиа суна хьо къонах ву, олу цо эцу дас. Хьовсийша, эцу Тимарх вай масал эца мегар дуй? Мегар ду. Цо ша къонах вуй гайтар шайн дена, гайтарий, хьан? Цхьазза ор чу а оьжжа, шайгара гӀалат даьлла дошшахьа, и дӀатесна ца дитара цо и гӀуллакх. Ткъа цхьа хӀума алийша, къу бохург вор бохург ду, тӀаккха хӀума лачкъо мегий вай? Ца мега, нехан хӀуманна тӀе куьг Ӏотта мегаш дац, даций? Нийса боху. Вай урок чаккхенге йолуш ю. Муьлхха а къонахчун дахарехь болу и хала некъ бацар, цхьа жима вай тахана хиъна долу вай хаарш царний къагабай вай цхьацца седа а латош. Кхузахь соьгахь седарчий ду, цхьацца тӀе бохуш хьавола. Юсуп, хьавола. Хьалаьча. Иштта хьалаьча. Хьавола, Хизир. Хьавола, Хьасан. Кху тӀехь вай урок чекхъяьлла, шуна массарна а Дела реза хила, шу Ӏадика йойла.